October ni 1, Nilaini a nih. BJ Zaute Official YouTube channel thlirtu le ngaituhai popo in rengin chibai. Le fam ta pasalṭha Pu Lalhmingthang Hrangate a fam changna chunga ralna sum pe nuomtuhai ta dingin ei channel chun kut ei hung daw a. Vawizan ni chena petu ei la um zing lei khawmin lawmthu ei hril a, pe nuomtuhai khawmin comment section-a hin pek theina number, GPay number ei hung suklangin ei hung pin ding a nih a. Hung tlung ding Pathienni chen hi hun ei la hawng a nih. Vawizana chanchin ei buotsai chena hung inlawi zat chu cheng 9900 a tling ta a. Petuhai popo lungril takin in chunga in hminghai pakhat khatin suklang thei naw inla khawm lungril takin lawmthu ei hang hril vawng cheu a nih. Le ei channel hin ei thlur tak chu tuta kum 2 chuong fe meka Manipur Meiteihai le unau Kukihai ralbuoina hi a nih a. Tharum thaw le ralthuom chelek, thisen insuona le hringna inlak pekna thil tlung hriet ding um ta naw sien khawm, media le politics tienga theitawp hmanga hi ralbuoina hi sunzawm a la ni zing a nih. Meiteihai chun thiemchang tuma thudik thup hmanga thukhel thedarin an thiemna le an varna le state sawrkar ṭhangpuina le theitawkin hma la dehai sien khawm, unau Kukihai ruok chun Pathien hring ringsanin thudikhai suok tumin hma an lak pei a. Unau Kukihai hmalaknahai a hung eng suok pei a nih. Moreh sunga kum 2024 buoina sat zuol lai taka Manipur Police Commando personnel Meitei mi pahnihai thina an tuokna chunga National Investigation Agency, NIA han Kuki Inpi spokesperson Pu Thangminlen Mate chu kha ṭuma buoina cho suoktua hmalatu a intumin an lo man hnungin Guwahati High Court chun Pu Thangminlen Mate chunga NIA han hieng anga mawna an siem hi infinfiena dik tak a um naw a, thubel chieng dawl lo a nih tia bail a insuo a ni chunga Kuki Zo nauhai chun dan indik naw taka intumna, sukhmingsietna indik tak a suklang chieng hle a nih tiin Kuki Zo Council, KZC thusuok chun a hril. Pu Thangminlen suksuolna court-in a hmu naw a, hril ding a hriet naw bawk. Hi hin a suklang chu Meiteihai le sawrkar thuneituhan Pu Thangminlen hi thiem naw inchangtir tuma khela hekna a nih. Hi hin Kuki Zo hnamhai sukhmingsietna dinga thudik thup hmanga Meiteihai hmalakna a nih ti a sukchieng zuol a nih. Meiteihai hmalakna ṭhat naw em em pakhat chu Kuki Zo nauhai chunga police case chite te ziek luta umhai hi Manipur Police le Chief Minister hlui Biren Singh hai hin a ṭiṭram le a nasat thei ang takin thukhel tam tak belsain case hai chu NIA hai kuta an pek lut hlak hi a nih. Tharum thawtu, poi thawtu, kut thlaktu indik takhai ruok chu tu chen hin zalen takin an la leng zing a nih. Unaupa David Thiek Hmar chunga nunrawng taka khawsa thattuhai laia ṭhang Arambai Tenggol ṭhuoitu Khourungamba Khuman le a ruolhai chunga sakhi ṭhang ngeia FIR ziek khum nihai sien khawm vawisun ni chenin zalen takin an la um zing a nih. Ṭan bik neia hieng anga dan kengkawtuhai hmalakna hi an nuom dan le an thu thua dan an palzam mei mei a nih. Chun hieng anga hmalakna hi Kuki Zo nauhai hming suksietna a ni el khela an dam khawsuokna le an chanvohai sum hmang pekna ang a nih tiin Kuki Zo Council chun dan kengkawtuhai hmalakna na takin a dem nghal a nih. NIA-in dan a fepui hi India justice system hnuoia ṭium tak ṭan bik neia a fepui, induthaw taka mani hmaselna politics a suklang chieng a nih. Suksuolna nei lo, mawna nei lo, Kuki Zo nauhai chunga kut inlek tum rana harsatna siem pek zing a nih. Chun poi thawtu mawna indik tak neihai ruok chu zalen taka inumtir an nih. Hieng hi a ni pei a ni chun suolna nei lo, mawna nei lo han tuor pei an ta, mawna neihai ruok chu an hung intang deu deu ding a nih. Dan naw tak le thukhel besana hmalakna hi Kuki Zo Council chun na takin a dem ruol ruolin topui lova hma a lak ding thu a hril a. NIA hin a mawphurna hre thara ṭan bik nei loa hma la ta dingin Kuki Zo Council chun an hriettir nghal a nih. Thudik bengkhawn nuom lona hi thukhela hmalakna a ni a, hnam pakhat thudik ip bo tumna hi hnam mipui hmusitna a nih. Meitei le unau Kukihai inkar inremna thuthlung sukfel iengkhawm la um lo a, government chun December thla sung hin ralzamhai chu an khuo le veng an inhmunhaia tirkir a tum a, government hmalakna chu unau Kukihaia inthawk dit naw le demna thusuok tam tak hriet ding a um a. Hi thu le inzawma Unau Vaiphei IDP Steering Committee thusuokin a hril angin, government-in hung tlung ding December thla sung ngeia district hran hrana um relief camp hai sukbo a, ralzamhai chu anni chengna khuo le veng inhmunhaia tirkir nawk ding tia hmalakna hi ṭha a ti naw hle thu a hril a. Tuta ṭuma Manipur Chief Secretary Puneet Kumar Goel-in Churachandpur District a sir ṭuma government-in relief camp hai sukbo dingin hma a lak thu a hril a. Manipur State sunga law and order ngirhmun det indo le ṭha taka siemrel a ni hmaa government-in hieng anga hma a lak tumna lungril a nei hi a ṭha naw chau ni lovin an dik naw hle a nih. Inremna a um ta tia relief camp hai sukbo a, ralzamhai dam khawsuokna ding lampui siem pek tum lova an in tieng tirkir tumna el hi mipuihai chunga harsatna namen lo buk khum ang ning a tih. Ralbuoi leia harsatna tuok mek mipuihai chunga harsatna a thu a thua inkhumtir ang ning a tih. Relief camp-a umhai chau ni lovin an inhmun, lo hmun raw pek le in bara umhai khawm harsatna le retheina nasa tak tura um mek an nih. An inhmun, lo hmunhai raw pek an ni hnung khawma sawrkara inthawka ṭhangpuina a awm tawk iengkhawm an la dawng nawh tiin thusuokin a hril a. Vaiphei IDP Steering Committee thusuokin a hril peina, government-in relief camp hai sukbo dinga hmalakna a nei hi la chawlsan phawt sien, ralmuongna indik tak siem fel a ni hma chu ralzamhai ngirhmun bawzuiin enkaina ṭha tak pe raw se tiin committee chun ngenna a siem a nih. India government-in India le Myanmar ramri zuola Kuki Zo nauhai chengna hmunhaia paldai siem sin chu khawlal 16 han dodalin non-cooperation thawkhum dingin thusuok a siem a. Manipur sunga muongna a um hma le political demand ei neihai hmu a ni hmaa ram sung hi pal fencing siem a ni chungchang le compensation thua inbiekna iengkhawm nei ni naw ni tiin Kuki Zo khawlal 16 haiin thusuokin a hril. Khawlalhai thusuokin a hril peina, hi thil hi sum le pai thu chau ni lovin ram thu chanvo le dam khawsuokna dinga thu poimaw tak tak Free Movement Regime, FMR suktawpa border fencing siem hin India le Myanmar ram pahnihai cheng chi le hnamhai kara inlaichinna hrui a sukchat thei ding a nih. Hi border fencing dodalin Kuki Zo hnam mipuihan press release an thawhai, memorandum an pekhai chu rally an thaw po pohai vawisun ni chen sawrkarin uksak a ni naw el hi a ṭha naw hle. Hi border fencing chungchanga United Naga Council, UNC le government official hai kara inbieknahai khawm mumal iengkhawm a la um thei naw zing a nih. Tuta non-cooperation hnuoia hin Manipur Kuki Zo nauhai ta dinga political solution a um hma khat compensation lak ni naw ni, sawrkar le inbiekna khawm nei ni naw ni, chun fencing siema um mek khawm hi hrietpuina nei ni naw ni. Hmatieng buoina a sosang nawna dingin tuta fencing siemna sin fepuia um mek le fencing siemna hmangruohai venghimtua um security force hai khawm lak suok nghal dingin khawlalhai thusuokin an hriettir sa nghal a nih. Chun hi border fencing chungchanga tribal ṭhuoituhai thusuok iemani tia government-in a lak thupui naw a ni chun buoina a sosang ding a nih tiin India le Myanmar ramri laia um Kuki Zo nauhai khawlalhai thusuokin a tarlang sa nghal a nih. National Crime Record Bureau, NCRB han data an siem angin kum 2023 sunga Manipur-a Meitei le Kuki ralbuoi zuol hun lai taka police personnel thata um mi 15 an tling. Hienghai lai hin police personnel 11 hai chu mipui lungsen kut tuor leia thi an nih. Mipui vantlang laia helpawl han silaia an that mi 24 an tling leiin India ram sunga kum 2023 sunga helpawl han an kap hlum tam takna hmun Manipur a nih. Kum 2023 sunga ralbuoi leia mipui pungkhawmhai chunga police han hmawl inlekna an beina mi paruk han thina an tuok tiin NCRB data chun a tarlang a nih. NCN data report-in a tarlang sana a kum 2023 sunga ralbuoi leia case 247 hai chun trial thaw dinga thawn an nih. Case 5594 hai ruok chu trial thaw dingin tuhin pending-in a la um zing. kum 2023 May thlaa inthawk vawisun ni chen hin 260 chuong that an ni ta. Mi a sang tel chengna ding, in a sang tel chengna in ding mumal nei lovin an um tiin NCB chun data report a pek a nih. Zani Thawleni zingkar dar 10 vel khan Imphal East District Sagolmang Police Station huom sunga um Pukhao Khewa Khurzu khuoa phairam Meitei helpawl KCP PWG cadre pakhat man tuma fe Manipur Police Special Commando hai chu mipuihaiin lo dangin Police Commando hai chuongna lirthei pahni, i20 le Baleno car hai chu mipuiin an suksiet pek a nih. Mi man dinga fe Police Special Commando team hai chu civil dress-a inthuom an ni leiin a tir chun khaw mipuihaiin mi suol anga ngaiin an lo dang a nih. Mipui le Police Commando hai kara buoina a sosang phingin SP-in a hmun pan nghalin buoina a khap dei sung an mi man pa KCP PWG cadre chu a lo zam hmang hman a nih. Ama a inthawk .32 pistol pakhat man a nih. HYA Tuithaphai Joint Headquarter huoihawtnain Thanks You Event hun ser hmangna laptop pahni le printer dong a nih. Zani Thlaram tarik ni 30 Thawleni dar 9 a chen ve khan Hmar Youth Association Tuithaphai Joint Headquarter chun Thanks You Event HYA Tuithaphai Joint Headquarter Office Tona Colony Muolvaiphei khuoa hun ser an hmang. Hi hun ser hi nunghak Mercy Lalumpuiin a keihruoi a, 27 Sector Assam Rifle Brigadier Prashant-in laptop pahni le printer inhlanna a nei a, chun thu ṭha tak tak a hril bawk a nih. Pu Timothy Z Zote, President HYA Tuithaphai Joint Headquarter-in lawmthu hrilna hun a hmang le inzawmin memorandum pakhat inhlanna a nei. Hi memorandum thupui chu Saikot Kanan Tuithaphai vadung leilak chu Pu Jeffrey Hmingchawilo, Shaurya Chakra hming chawiin RCC Bridge daw dinga ngenna a nih. Reverend Lungawi Ruol Khawbung, Secretary Hmar Christian Leader Forum hun tawpna ṭawngṭai a hmang zovin hun sera ṭhanga fe khawmhaiin thingpui le beifain dawnthlangna an nei bawk a nih. Chun 27 Sector Churachandpur Assam Rifle Civic Action Program hnuoia HYA Tuithaphai Joint Headquarter lekha an pek le inzawma hieng anga hlawtlingna ei chang hi Pathien zar Pu Prashant 27 Commandant Brigadier AR Sanbat Trust sponsor tu 36 BN Assam Rifle le Pu Jerry Hmingchawilo Shaurya Chakra Award zar a nih a, hi hun ser hmangpuituhai Hmar Inpui General Headquarter le Tuithaphai Region HYA General Headquarter, Hmar Women Association General Headquarter le HYA Branch ṭhuoituhai le printed le electronic YouTuber cover tuhai popo kuoma media le ei channel hmangin HYA Tuithaphai Joint Headquarter chun lawmthu a hril takzet a nih. Budget chungchanga inbiekremna a um thei naw leiin US government shutdown thaw a nih. US President Donald Trump le Congress inpuihai chu budget chungchanga vawisun Changer thla ni 1 hma hin inbiekremna an lo nei thei naw leiin vawisun hin US government shutdown thaw a ni ta. US fiscal year hi Changer October ni 1-a inthawk kum nawk Thlaram September ni 30 sung a ni a, chule inzawmin hi hun sunga sum le pai ngirhmun kum khat sunga sum hmang suok ding zat hmangna ding chungchanghai chu October ni 1 hmaa hrilkhawma inbiekremna a um phat le sum le pai chu hmang thei chau a ni hlak a nih. Congress inpuiin hieng sum le pai hmang ding hi pawmpekna pass a thaw nuom naw chun government inṭhuoina shutdown an thaw hlak a nih. Shutdown ei ti huna hin government-in spending bill pass a thaw naw leiin government-in a hnuoia sinthawhai sum a pek thei naw leiin sum an hmu naw leia thawktuhaiin an sinhai an chawlsan hi tuta shutdown ei ti chu a nih. Amiruokchu government hnuoia poimaw em em sinthawna hmunhaia chu hlawboin an thaw tho. Annawleh hun sawt tak hnunga an hlawhai pek an ni chau hlak. Government-a inthawk sum pek suok ding a um naw leiin office tam takhai chu khar a ni hlak. Tuta ṭuma US government shutdown-a hin government thawktu mi nuoi sari le singahai chu an sina inthawk intawptir ang a hung ni ding a nih. Thawktu ṭhenkhat chu inbantir nghal ning an tih tiin Trump administration thusuokin a hril a. kum 1976 a inthawk tu chen hin US government chu voi 20 laiin shutdown thaw a ni ta. Thlipui le ruopui typhoon in Vietnam ram nasa taka a bei leiin mi 11 han thina an tuok a, midang tam tak zawng hmu zo loin an um. Tuta ṭum Vietnam rama thlipui le ruopui nasa tak inthuoin a nuoi a, chengna in le hmun tam tak a suksiet a, tuilien leiin lampui le leilakhai khawm a suksiet el chau ni loin, Typhoon Bualoi tia a hming an inbuk pek hin mihriem 11 hai hringna a sut pek an ta. Midang iemani zat zawng hmu zo loin an um. Hi Typhoon Bualoi lei hin liem ta Zirtawpni khan Philippine rama mi 20 han thina an lo tuok ta bawk a nih. Ngaman mi 17 hai khawm an ngamanna lawng pumin typhoon hin a fen hmang a, vawisun ni chen an ruonghai hmu a la ni naw zing. Chun hi Typhoon Bualoi a inthawk invenghimna dingin mi 40,000 chuong hmun himna tieng sawn suok an nih. Vietnam Prime Minister Pham Minh Chinh chun hi typhoon leia ram sunga siet tuokhai chu thei tawka buoipuia sawmdawl ning an tih tiin a hril. Nepal rama Gen Z han nuorna an nei ṭuma Nepal lungina inthawk zamdawk mi 7,700 man an ni nawk ta. Thlaram ni 8 le ni 9 ni haia Nepal rama Gen Z han nuorna an nei ṭuma buoina sosang lai taka Nepal lungina inthawka thlandawk mi 14,558 hai laia mi 7,700 chuong man an ni nawk ta. Hieng lai hin ṭhenkhat chu mani thu ngeia inpek lut khawm an um tiin authority thusuokin a hril a. Tuhin mi 6,830 chuong an la inbi hmang zing, annihai manna dingin sawrkarin thei tawkin hma la zing a tih tiin ei thulakna chun a suklang bawk a nih.